Kadom, pinibirta jikta, pinibirta thamang nili jitenteron. Birtang tan pencepa jirmidam de aprang si birtang kongpi arjikta. Nilip konstituensi Anglong gedok borpung tarapung hawar along non anta cingtur telangpu mate sorkar pentangnat akerap abepu News 24 Karbi Anglong pirangke kaum berita mahut nangace tandun. Di samanong tualong tak rongker kakli mate tantili pan kacepame asai kedengdun. Rengkama konstituensi Arlo, Karbi Anglong termas konsensiam tuliram ronghang penpatir piponsi, hadak arada tumapan, hormo hortar kerona sai kedeng. Birtang kongpi arjikta pinapi pothot birtang tumpen cepa jirmidam sinang. Karbi dhoromari mapan ke kroy aratum kiramtang arkoni phal pho arni than thili mate than rong kerkakle astai dengpon lasan tak taksi di samanung tolong setame starmen hanserong setame kiramtang arkoni phal pho arni than thili mate than rong kerkakle astai dengdo Karbi dhoromari mapan ke kroy araratum kiramtang arkoni phal pho arni pacheton dunsi di samanung tolong than rong kerkakle astai dengdun bangso se karkli mate bangso than rong ker arnam arni mate than thili phan kachepa mehut mefun meet mate bomut vokan mesen pusi haladak kedua kurusar mate karkli vega kurusar atume hinpen News 24 Karbi Anglong aphirang ke kahumrita mahut hinpen birta nambacini dun lapende bangso asai ke denglong mate bangso athanong terong kacerap kecitudun lake DDYC atuma hinpen si cerap citudun pen ingsamjin pensi pichun pom News Text Report News 24 Karbi Anglong Nilip konstituensi angkang along kedo borpung tarapung ahawar along non anstami sorkar pen thangnat akerap abelang posti nilitum News 24 Karbi Anglong apherang ke adim long an kahumrita mahut hadakara tatum nangning jedun Nilip konstituensi angkang long borpung tarapung hawar pinial nianta ajar borenga warsaita long bundelang posti nilitum News 24 Karbi Anglong apherang ke adim long an kahumrita mahut hadakara ngasar lapente BJP PCC amaipu nangche thandun lawan jota kalilang tuwar pentanglok school si kecelang hem ajar ason sitame sorkar pentangnat akerap abelang pusi hadak borpung tarapung araratum News 24 Karbi Anglong apherangke etmarson kramsa adim longan kahumrita mahut ningjedun ning pen an ke hisab lote nikan pokebra pline ano malam tu po kalang de la nang litum la nikan pokebra pli kido penang litum han pini sorkar pini ni awar sai doloma pini ringwell hemsu kadu kawe mi ring lai nang litum long loma lahai bang ke long lela la pen mi pini bang ke non puda long lela ringwell hemsu lai ta long de gedi ringwell ta bilang theklong lela no mati arong tin sita dak bor pungolo ke do tuman ke theklong lela ong e arat akar ia bangke ni tum ong e ke isivet a konstituensi na parlu ponjia fansi Karbi Anglong autonomous council along kacaripon akithik dingatum mate CM MP MLA atau fansi juning rilo je labang so puthak isivet a konstituensi nake padu petjia fansi nilitum dak borpung area hoi athekela dak kidukela hemi jangre araratum chuningri onlo lapen ison chuningri kangtung ke lahelong athekeli tum ke ladak borpung area ke amuluk ong e seta konstituensi bang ke hini nang dokok ni tum ke pangri ta kesiksak du lapen kam jam pesta amunit ong e kang da lopot ke pangrum je phan narok nilip akam yong si du pote puk korkan thiasor nang dun di chokche lapen korkan thi na jong si kam du ison soni kupini rat pen kaching room ame pi la son ibia hulu pote nilip phanta rong nang ko kasin lili tum ke ong e tang de lopot isivet na pa duje fansi nilitum borpung ara tum tuning ripon pasodak lapen tuning ripon lo
Bituring thama constituency angkang along kedo kedamtang arkoi ni phai pho ani Karbi Anglong Tomas Council CM Tuliram Ronghang pen patirpi ponsi tim Karbi Anglong doan hadakarata tumphan kasu phuli pendang lo kiron asai dengpon Bitungreng thama constituency arlo Karbi Anglong Tomas Council CM Tuliram Ronghang Lapente Karbi Anglong IMP Horen Singh Bia Tumpen Jogja Bitungreng thama constituency arlo kidoan asal help group asonga tuma phanung ekipipon matin nong ekipajepon asai deng nong ekipipon along kasu bolting long hong aso lapente boka aso hai hoi ronpon পোৱালি আৰু গাঁৱৰী সকলোৱে যাব সহায় কৰিব এজনৰ আমি তাত 4 চকা বাহন ৰখা তেতিয়া আমি ৰাজ্য গাড়ীবোৰক আঁতৰাই দিব dongkam ka pen berta pangdak pon promes terang news 24 Karbi Anglong Pini berta lan sekang taniglo dume thakme kardong